Килмән һәм Өфөнән һигеҙенсе Эрэу КВН командалары алҡыштар менән ҡаршы алығыҙ. Сәләм, дуҫтар! Һеҙҙең алдығыҙҙа һигеҙенсе Эрэу КВН командаһы. Байрам кубогы хыялдарҙа беренсе булыу. Маҡсат ҡуйҙыҡ, аҙым башта һигеҙенсе Эрэу. Сәләм! Ҡәҙерле дуҫтар, был Кубоктар Лигаһының дүртенсе уйыны, Байрам кубогы. Кемдер байрам тинеме? Идел Фәритович, тағы һуңға йөрөйһөгөҙмө? Ҡасан шул ғәҙәтегеҙҙе ташлайһығыҙ? Вау, вау, минең ҡыҙыу егеттәрем! Ә дип тәбрәк, залда йәш ҡыҙҙар күп. Шунан нимә? Батырып ҡуймаһындар. Ха, КВН! Идел Фәритович, алдығыҙҙан бер йүнле һүҙ сыҡмай. Минең? Минең? Фидан Кәкре Сүкештән ауылынан вайндарында бер йүнле һүҙ сыҡмай. Ә мин шаяртам. Эй, һин улай итеп шаяртма. Ул бит Радий Фәритович менән таныш. Улмы? Әйе, ышанмаһаң, фотоһын ҡара. Фидан ағай, ысынмы? Ошо ҡулдар менән алыштырҙым. Идел Фәритович! Михаил! Тороғоҙ урынығыҙға. Бер оятығыҙ юҡ, ә? КВНга 58 йәш, байрам. Исман, берәй нимә әҙерләнегеҙме, юҡмы? Байрам тигәс әллә буш ҡул менән килдем. Идел Фәритович! Күп була түгелмени? Бында бит целый компания кәрәк. Минең бөркөттәрем, ҡурҡмағыҙ. Мин һеҙгә компания ғына түгел, ә целый корпорация алып килдем! Таныш булығыҙ, ҡыҙҙар, егеттәр, бына был шәп КВНщиктар. Теге, беҙҙеңсә әйтмешләй, как говорится, амбициозныйҙар һәм теге очень перспективныйҙар. Мынау егеттең исеме, мәҫәлән, Надир була. Э, Надир ғына түгел, етмәһә мин класста староста. Староста тиһеңме? Һин шестерка. Әллә нимә, халыҡ белмәй тиһеңме әллә? Уҡытыусыларҙың артынан һорап, үҙеңә генә бишлеләр ҡуйҙыртып йөрөгәнеңде. Сельсоветтың балаһы. Һеҙ минең атайымдан көлмәгеҙ. Һе, минең улымдан көлмәгеҙ. Ярай, ҡыҙҙар, егеттәр, мин теге һигеҙенсе А классына староста һайларға киттем. Ҡайһы ваҡыттан бирле старостаны сельсовет ҡуйҙы ул? Ысынлап та, нисек шестеркаға староста булып сыҡтың ул? Фидан ағай, Фидан ағай, һин уларҙы ул тыңлама ул. Ул шундай алдаҡсы, шундай двоечник, всегда шунда врет. Меня шестерка түгел. Туҡтағыҙ әле, ҡыҙҙар, егеттәр, һеҙ уларҙы беләгеҙме ул? Һеҙ кем ул? Һеҙ бында нимә эшләйһегеҙ ул? Һуң, беҙ бында килгәндә беҙгә һеҙҙең менән сығыш яһайбыҙ тинеләр. Ниндәй сығыш һеҙ бит балалар әле, үҫеп тә етмәгәнһегеҙ, һеҙҙең актеркағыҙ ҙа юҡтыр. Әйе, беҙ ауыл балалары. Иҫке Сибайҙан килеп еттек. Иҫке генә түгел, тип-тишек ауылдан килдек. Һеҙ, һеҙҙән өйрәнәбеҙ тибеҙ. Һеҙ беҙҙең киләсәкте үҙгәртерһегеҙ. Ий, бәрәкәсте. Мына ул актерка, мына, өйрәнеп ултырығыҙ. Хөрмәтле апай. Хөрмәт ағай, актеркалары бармы ул? Бармы? Улайһа, командабыҙға алабыҙмы? Әйҙә, Әйҙәгеҙ бергәләп. Әйҙә, һуң, әйҙәгеҙ, шәберәк башлайыҡ! Берәү бөгөн янына картуф казырга килгән. Олатай, олатай, ә беҙҙең өләсә ҡайҙа ул? Телеңә һатышма, бәрәңгеңде ҡара, әйҙә. Бер картуф, ике картуф. Өләсәй? Эй, күрмә, күрмә. Һәр класста шундый укучы булгандыр. Фәнзәс Хатовна, мин авырыйм да, теге ни эҫе миңә температура, хәтер эҫе тирләп бөттөм, эҫе температура. Асылбаков ни алдашаң? Кешенең температура була, ул өшөй. Ой, ҡапыл һыуыҡ булып китте. Ҡайтам әле, ҡайтам, яме. Әкиәттәреңде һөйләмә, ҡайтмай, ултыр. Сәхнәгә сығаң да әле, таҡтаға сығаң да. Хәҙер яҙаң, 25-кә ҡушаң, 32-не, әйҙә. Сыға алмайым, юҡ, сыға алмайым. Ни өсөн сыға алмайым? А, минең ҡулым һынған бит, онотҡаным, а. Асылбаков, һинең ҡулың һынған була, һин гипста булырға тейеш. Мин дәрескә ныҡ ҡабаландым, гипс ҡуйырға өлгөрмәнем, үҙен әйтәм. Әкиәттәреңде һөйләсәң әҙер, сыҡ, яҙ. Акбурҙы ал, яҙ. 25, ҡушаң, 32, яҙ, ҡушаң, 32. 32. Тигеҙ була, яҙ. Тигеҙ була. Яҙ яуабын, яҙ. Яуабын үҙегеҙ яҙығыҙ, ҡулым ауырта. Асылбаков, икеле бир көндәлегеңде. Минең көндәлегем юҡ та. Һин нимә һөйләп әле? Хәҙер ата-әсәйеңә шылтыратам. Минең ата-әсәйем дә юҡ та. Теләһәң нимә һөйләмә, хәҙер үҙем өйөңә барам. Минең өйөм янды. Ата-әсәйем көндәлегем өйҙә ине. Депутаттар карта уйнай. Заир Русланович, кем башлай? Ну, әйҙәгеҙ, мин, миндә шестерка. Һин түгел, бар, килегеҙ. Так. Нимә йөрөйөм икән? Бензинға хаҡтар. О, күтәрә. Шулаймы? Так. Пенсияға сығыу йәше. Күтәрә. Ай, намыҫһыҙ. Так. BMW X3. О, козырь, бик яҡшы күтәрә. Так. Уҡытыусыларҙың эш хаҡы. Бита. Бита? Балаларға пособие. Кит әле ундай кәрт булмай да. Ярай булһын миңә. Булған була, ярай. Күҙ алдына килтерегеҙ Өфө Локомотив уйындары алдынан. Өфө, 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 Өфө. Ну что, уфимцы, готовы? Заһир, Заһир, нимә тиеү? Сәләм егеттәр, хәлләнегеҙ егеттәр, беҙҙең менән күрешәләр, шәп егеттәр. Сәләм! Ну все, встречаемся в 8 в парке, на поле, мы вас накроем. Заһир, Заһир, нимә тиеү? Сәғәт 8-ҙә паркка килгән, сәй эсерәбеҙ, поляна накроем, беҙ сәй эсергә яратабыҙ бит. Давай, давай, киләбеҙ, киләбеҙ! Нимә? Заһир, Заһир, бынау егет нишләп беҙгә ҡырын ҡарай ул? Уның күҙе ҡылый. Ә нишләп быныһы ҡырын ҡарай? Бына ҡара, һин ауылда бәрәңгене, картуфты беренсе алдың, ул һуңға алды. Асыулана егет, асыулана. Ул миңә бит әбей ҡушты, ә шулай итеп. Әбей ҡуштымы ни? Эйе. Бабуля сказала. Просто хәтәр берәү. Откуда она знает авторитет бабули? Я не знаю, походу серьезно, ребята, надо как-то порешать. Короче, стрелы не будет, все решит паук. Нимә ти? Тауыҡ тиме? Кем тауыҡ? Кем тауыҡ? Нимә үҙең дөрөҫ һөйләшә белмәҫ. Крутой тип уйлайым, әйт шуңа берәй нимә? Ҡәҙерле дуҫтар, ә сығышыбыҙҙың аҙағында балалар, улар беҙҙең киләсәгебеҙ. Шуға ла беҙ, ололар уларға кәңәштәр биреп торорға тейешбеҙ, хөрмәт итергә тейешбеҙ, уларға яҡшы үрнәк күрһәтергә тейешбеҙ. Берәү мәктәпте йыл тому назад Матур йорттар, һәйкәлдәр был ҡайҙа? Уфала, Уфала, Уфалала. Һылыу ҡыҙҙар һәм текә егеттәр. Уфала, Уфала, Уфалала. Әсәй шылтыратып һорай. Балам, һин ҡайҙа? Уфала, Уфала, Уфалала. Иҫке Ҡиммәттәргә, Иҫке Сибай менән. Рәхмәт!